мала-сала иччилээх буолар. Холобур, сэргэ иччитэ Маҕан Күскэм Хотун диэн ааттаах. Аныгыскы таһаарыыларга биһиги иччилэр тустарынан кэпсээн бүтэбит. Кэлэр биэриилэргэ сэргэ мифологиятын дириҥник арыйыахпыт. Дьиэ иннигэр сэргэни туруоруу уонна кинилэр турар сирдэрэ киһи уонна иччи эйгэлэрин социальнай иерархиятын көрдөрөр. Бу оҥоһуулар анал бэрээдэккэ олоҕурар. Үксүгэр дьиэ илин өттүгэр үс, сэттэ эбэтэр тоҕус сэргэ туруораллара. Кыра эрдэхпинэ дьонум кэпсээччилэр төрүппүтүгэр туох ойуун баар диэн ону улаханнык дьон туһунан куһаҕаны гин саҥараайаххын диэн аҕам сэрэтээччи. Бииргэ төрөөбүт эдьиийим аһаҕас эттээх илэ абааһылары иччилэри көрөр. Тугунан фельдшерынан үлэлээбитэ өр кэм тыаҕа. Уонна өлүү сытын ылар. Бу аҕыйах хонук хаалбыт киһи сыта тахсар диир. Хайдах баҕар өлөр кэмигэр хоһоттон дуу, ыарыыттан дуу син биир сыта тахсар диир. Ол аата дьылҕа хаан дьылҕа диэн кырдьыктыы баар диэн санаа кэлбитэ. Хас биирдии киһи бэйэтэ кэмнээх эбит диэн. Урукку кэргэнин дойдутугар олордохторуна тыаҕа олордохторуна Туох эрэ хаппыт мас турар этэ тиэргэннэригэр. Ону мэһэйдиир аҕай үһү. Ону тоҕо эрэ маны ааҕайбатахтар. Кэрэх мас буолуо игин диэн. Онно аҕалара тахсан кэрдэн кэрдэн кэбиспит ол маһы. Ону охтон иһэн киһи хаһыытын курдук хааҕынаабыт. Дэлби муодурҕаабыттар. Сотору кэм буолан баран Оһол буолбут дьиэлэригэр. Аҕалара итирэн кэлэн баран уолун кытта иирсэ сырыттаҕа дии ол эдьиийим урукку кэргэнин кытта аны сааннан өлөрө сатаабыт дьиэҕэ киирээри аны эдьиийим оҕолору кытта оҕотоҕун олорор буоллаҕа дии киллэрбэтэх уонна ол кэмҥэ ол кэргэнин тастыҥ быраата ыалдьыттыы сылдьар эбит. Кини тохтотоору ааны арыйан тахсыбытыгар уолум дии санаан ытан кэбиспит. Тун хайаабыт тугу гыммытын өйдөөн баран баанньыкка тахсан бэйэтигэр тиийинэ ааспыт. Ол иннинэ эҥин Эдьиийим хотоҥҥо тахсан баран дьиэҕэ киирэн истэҕэ дии. Сарсыардааҥҥы үлэтин кэннэ онно дьиэҕэ киирбитигэр киһи олорор эбит. Уонна хамсалаах, уонна буоллаҕына түнэ таҥастаах былыргы оҕонньор. Кинини көрөн баран олорор эбит. Ол өйдөөтөҕө дии бу киһи буолбатах диэн. Уонна тахсан баран хотоҥҥо ол кэргэнин ийэтигэр сүүрэн кэпсээтэҕэ дии. Уонна ол кэнниттэн ити оһол буолбут. Өссө элбэх биэриини көрүөххүн баҕарар буоллаххына, мин ВК каналбар донатер буол. Бу өйөбүл мин хамаандабын кынаттыыр. Маны тэҥэ махтал быһыытынан ыйыҥ аайы ВК донорга эрэ тахсар анал биэриилэр эйигин күүтэллэр. Бу соторутааҕыта үс сылга аҕабыттан улаханнык ыалдьар этэ. Тэллэх ыарыһах буола аалбыта бүтэһик сылларыгар. Онно эдьиийим кэлэн тугу эрэ ийэбэр докумуон туруорсарга тугу эрэ көмөлөһө олордоҕо диэн кэннитигэр аҕам сытар. Онно эрэ олордоҕуна суругу ааҕа олордоҕуна көхсүтэ тымныйбыт. Ону эмискэччи аҕам уһуктан баран «Барыҥ, барыҥ!» диэн хаһытаабыт. «Туох буоллай?» диэн хайаабыт. Ону «Кэллилэр» игин диир. Күлүктэр игин диэбит. Өлөөрү гыннахха туох туохтар эрэ кэлэллэр быһыылаах туох дьиктибай баттатар буолбута. Онно сотору кэминэн барахтаабыта. Аны абааһы диэн кыра эрдэхпиттэн тугу эрэ көрөр этим бэйэм. Оннук айылаах аһаҕас эттээхпин диэн эппэппин гынан баран чараас буолуон буолан баҕар кыратык аһыллан ылара буолуо. Биирдэ кыра эрдэхпинэ дэриэбинэҕэ оҕолору кытта оонньуу сылдьыбыппыт. Онно быраҕыллыбыт хонтуора баар этэ. Абааһылаах диэн ааттааччылар тыас иһиллэр игин диэбитчилэр. Ол тыаһы истээрибит тиийэммит күүлэҕэ аанын кэтээн иһиллии турдубут. Биир оҕо иктии бардым диэн күүлэ кэннигэр баран дьээбэлээтэ уонна тэбиэлээтэ истиэнэни. Куттанаммыт сүүрдүбүт. Онон кини күлэ-күлэ кэннибититтэн батыста. Аны дьааланыма диэн хайаатахпыт дьоно. Иккистээн иһиллии турдубут. Ону киһибит эмиэ бараары хаайда, ону тохтотоорубун тутустаҕым, уолуктаһа турдахпытына арай үөһэ сарай аана аһаҕас буолла. Маҕан сирэй көстөн ааста. Ол бары көрдүбүт. Куттанан онно чугаһаабат буолбуппут ол кэннэ. Дьикти туох эрэ баар быһыылаах диэн. Ол дэриэбинэҕэ тын хайда эрэ абааһылаах сир наһаа элбэх курдук этэ. Биирдэ аҕам эдэр сылдьан портка айаннаатаҕай. Аны сөмөлүөтүнэн кэлбит дьон били аймахтар эйигин көрсөннөр илдьэн биэрэр буоллахтара дии. Тэйиччи соҕус дэриэбинэттэн биир көс иһин курдук ону икки удаҕаттар кэлбиттэр. Икки дьахталлар аастаах ону хатыы хааман иһэллэрин көрдөҕө дии. Ону портка тиийэн баран бэйэтин билэр дьонун кытта кэпсэтэн алтыһан баран төттөрү айаннаан истэҕинэ балар тоҕо хатыы бардылар диэн тохтоон баран илдьээччи буолбут. Аны махтаммыттар. Уонна айаннаан иһэннэр куһаҕан баайы тыллаахтар үһү. Иһиттэҕинэ дэриэбинэ дьонун барыларын кыраан киирэн барбыттар. Эдэр ыччата өлөн эстэн быһыннын диэбит курдук хаҥалаахтар эбит. Модурҕаабыт. Эдэр ыччат иһин улаханнык хайаабат буолбута. Олорбот буолбута ити дэриэбинэҕэ. Өлөн-сүтэн киирэн барбыттара. Мин эмиэ оттон уһаабатах буоллаҕым ол дэриэбинэҕэ. Тиксиигэ көспүппүт. 94 дуу хаһыс эрэ выпуск Били оскуола иннигэр сэргэ туруорар идэлээх этилэр выпускниктар. Аны 96 дуу 94 дуу выпуск сэргэтэ дьикти баҕайы этэ. Маһа таҥнары турар. Сыыһа туруорбуттар буоллаҕа. Аны үрдүтүгэр чубуку муостаах. Аны ол выпуск уолаттара өр барбатах этилэр. Утуу-субуу бары оһолго түбэһэн ыалдьан, ким хаайыга киирэн сүппүт этилэр. Итинник диэн кэпсээн баар этэ. Туохха эдьиийим кэпсээнинэн Кырсалаах диэн дуу, куобахтаах дуу диэн сиргэ походтуу барбыттар физругу кытта. Онно физрук туспа палаткалаах, онно кинилэр улахан палаткаҕа сыппыттар, онно буржуйка оһохтоохтор эбит. Ону кыайан утуйбакка дэлби мөхсүбүт дьон бары утуйа саттахтара дии. Арай көрдөҕүнэ буржуйка оһох турбатын кэннититтэн илии ыҥырар эбит. Ону киһитэ суох. Дэлби куттаммыт уонна утуйбута буолбут. Ону көрүүнү көрөн барантан ким баар куттанар буоллаҕай. Соһуйан хатыы ыспыт уонна утуйбута буолан тиэрэ хайыһан баран ыппыт сырдааҥҥын ылы. Оттон кэпсээбитин кэннэ дьон итэҕэйбэтэх. Ону дьиҥинэн ол диэки дьон уҥуоҕа баар эбит. Ону күнүс бары мэниктээтэхтэрэ хай дии ол оскуола оҕолоро. Ол тыаһа тыаһа ууһуттан иччилэри уһууннардаҕа дии. Суоллаах хайа диэн сиргэ Мороскулу барбыппыт икки эдьиийбин кытта. Ээ эдьиийим уонна балтым буолан Мороскулу барбыппыт, ону үөһэ били муора кытылыгар кутталаах баайта ону кырыыга чугаһыыр. Уонна балтым чугаһаан били көрөр идэлээх этэ. Үөһээттэн куттанар буолан чугаһаабат этим. Морозкулаан баран аллараа түһэн испиппит, ону эдьиийим уонна балтым хаала аалбыттара. Мин аллараа түһэ турбутум сүүрэ-сүүрэбин. Аллараа кэтэһэн турдум, дьоммун ыраахтан көрөбүн. Көрдөхпүнэ эдьиийим төбөтө суох, балтым атаҕа суох сыыллан иһэр курдук көстөллөр. Дьэ куттанным. Мас ылан баран бэлэмнэнэн турдум аны. Дьонум аллараа түһэн бараннар үөһэ тахсалларыгар туох да буолбатаҕын курдук көстөн кэллилэр. Киһи хараҕын баайар дуу хайдах дуу. Ол диэки маннык хопто хаһыыта дьахтар хаһыытын курдук иһиллэр. Дьикти силбиктии санаабытым. Дьон онну манна били ону маны көрөр идэлээх этим сонно. 2005 сыллаахха этэ дуу, 17 саастаахпар эһээ таайбар ыалдьыттыы бардым. Булгунньахтаахха. Даачабытыгар диэн маннык быраҕыллыбыт оскуола муостатын көтүрэ барбыттара. Эһээ таайым, таайым уонна тастыҥ кини, кини сиэнэ буолла, быраатым буолан бардыбыт төрдүөн. Онно муоста көтүрэ сартыбыт. Онно ол оскуола маннык П буква курдук формалаах. Ортотунан параднай аана, онно биһим биир муннугар муостаны көтүрдүбүт. Онно биир кытыытыгар физкультура зала быһыылаах уруккута. Тастан буоллаҕына икки ааннаах уонна таһынан сыабынан эриллэн турар. Улахан баай замоктаах этэ. Аны ол физзалга ылан хаптаһынары дьаарыстаатыбыт. Аны кырдьан арай таайым туох диир Тахсаҥҥын массыынаттан биир бэчээккэ уонна плоскогубцы аҕал эрэ диэтэ. Уонна ууну умнаайаххын диэн. Уонна сүүрэн таҕыстым уонна ол физзал таһынааҕы аанын аттынан турар буолла массыына. Ылан баран сүүрэн истэхпинэ эрэ аан иһиттэн ким эрэ тэбиилиир курдук. Аны сыап нөҥүө көстөр буолаайы аппайар ким да суох. Дөлбү долгуйдум. Барыта бытара аалла ону атаҕым мастыйа аалла. Кыайан хамсаабат да буола ааллым куттанаммын. Көрөн баран турдум ону бастаан түргэн байтыкка иирэ туттан бытааран бытааран уоскуйа аалла. Оттон ону кытта төттөрү сүүрэн тиийдим уонна дьонум ону үлэлии хайыдьаллар эбит. Кэпсээтим ону тугу кэрдиҥ ол диэн аҕайбатылар. Аны бырааппын кытта хаптаһын таһаарыттыбыт физзалга. Аҕам хараҕым кырыытынан эрэ биир аһаҕас кабинекка киһи турарын көрдүм. Көстүүмнээх, халыҥ баайы роговой ачыкылаах, аны усиктаах диэн учуутал быһыылаах диэн эрдэ соһуйбутум. Итинник туох эрэ хаалар быһыылаах былыргы дьиэҕэ. Эбиэскэй баайымын таҥаста 100 саастаах оскуола. Кэлин ол дачаҕа били маска хаалар игин диэччилэр дьэ ону курдук дачаларын туттахтара дьэ тиийэ сылдьыбытым онно биһи дачабыт аттыгар турар буоллаҕа дии ол дьиэ. Туохтарын тележкаларын туохтарын эрэ уларса кладовкаҕа киирдим онно тахсан истэхпинэ эрэ түннүк түннүктэн ким эрэ тоҥсуйар курдук иһиллибит эҥин. Хайдах эрэ куттаммытым. Ол тыаһа хаала хаалбыт хайдах диэн. Биир күн хаһан этэй 2008 сыллаахха Бүлүүһэ сүрдүүппүт. Бииргэ төрөөбүт эдьиийим уонна икки тастыҥ эдьиийдэрим буолан. Бастаан эһээбитин ыҥырбыппыт, онно кэлбэтэҕэ. Онтон оһолго өлбүт убайбытын ыҥырбыппыт. Ну, эмискэччи дьиэ тоҥо аалла туран эрэн. Тыбыс тымныы буола аалла. Ну, куоскабыт хантан эрэ куттанан сүүрэн кэллэ. Атахха биккиллэ сылдьыбыта. Бүлүүһэ түргэн барык сүүрэкэлээн киирэн барда аны. Нэһииччэ утаарбыппыт, ону-маны ыйыталаһан бараммыт. Бүлүүһэ сүүрдүбүт дьон бары Олохторугар ол буойун оччото суох түгэннэр буолбуттара. Иннигинэн үлүһүйбэт баҕайыта диэн санаа кэлбитим. Онтон ыла наһаа хайҕааппын таҥхалааһын Анык ол курдук биирдэ бу хаһыс этэй 22 сыл аха 22 сыл буолбутун кэнниттэн таҥха хаҕаламмыт онно мастерскойбар олорор буоллаҕым дии. Арт-резиденция баар онно кыргыттар бээлэрэ туох төлкө кинигэни аҕаланнар билгэлээччи буоллулар. Ону мин кыттыспатым, диваҥҥа телефон хаһылырдым. Кэлэн хайаарый ыйыталас игин диэтилэр аны. Хаайан тураннар хайаатылар, кыттыһыннардылар. Аны бу кэлэр сылга туох буоларый миэхэ диэн ыйыттым. Ону ол быһаҕынан маннык арыйан бараннар строканы эттэҕим ону аахтым ону булана Туох диэн дьиктибай бу кэлэр сэриигэ кыайбытынан-хоппутунан барбыта диэн урук кэллэ. Уонна ол сыл февральга сэрии саҕаламмыта дии. Дьиктибай. Биирдэ биир сыллаахха февральга Түүн ханна ойуулуох санаам кэлбитэ. Кухнябар холс тардан бараммын ойуулаабытынан бардым. Онно Илбис хаан ойуутун оҥорбутум. Оннук сылы быһа оҥорон баран хайаабытым. 22 сыллаахха лаахтааччы буоллум. Бастаан тэрээпкэнэн хоттум, быылын хоторобун. Ылан Халыҥ баайы араҥалаах буолла, аны сытыы баайыта аны илиибин сотаа истим, хааннаата аны үс күн буолан баран эмиэ лаахтааччы буоллум. Лааҕын сотон бараммын телефон хаһалардым арай көрбүтүм сэрии хаҕаламмыт диэн буолла. Онтон буоллаҕына фейсбукка көрбүтүм оруобуна биир сыланнара түгэр хаҕалаабыппын диэн. Ол сирбэ биирис сыллаахха ону чэйдии олорбуппут. Табаарыстар буолан холус тардан баран ойуулаан хаҕалаабытым. Илиим истибэт буолаал, бэйэтэ бэйэтинэн хамсанан киирэн барда. Кырааскабын ыкта, онтон ойуоккалаан киирэн бардым били оһуохайдыыр курдук. Аны хамсана-хамсанабын өйбүн сүтэрэ истим. Онтон арай өйдөнөн кэлбитим илдьигини-илдьигини икки киистэнэн ол тардыллыбыт холустан истиэнэни охсуулахай турар эбиппин. Хаһытыы-хаһытыы. Дьоммун көрө сатыыр буолаам, ханна баарбыный диэн, вообще тугу да өйдөөбөт буолаам, хайдах хайдаҕай диэн. Кыайан эппин туппаппын, туох эрэ миигин хамсатар курдук. Аны ол ойууну өйдөөн көрбүтүм, мээнэ охсуулуур дии санаабытым барыта лаппа барыта табыллан иһэр курдук, куйах дьапталҕанын курдук көтөр тыҥырахтаах көтөр кыыл маны түһэн иһэр эбит. Улахан баайы кыптый курдук тумсулаах уонна быччайбыт улахан харахтаах. Ону бэйэм эппин тута сатыыбын, уонна бу суһахсыйан биэрэр. Этим-сииним дэлби ыалдьар. Күл, күл курдук этэ. Баттата сатар курдук санаа киирбитэ. Ама бу кырдьыктыы буола турар дуо диэн саныахпар. Аны айахпыттан Саҥа тахсан киирэн барбыта. Сырдык тыыммын көрүҥ диэн баран хотуругунан ортотун сүрэҕин диэкинэн охсуулуур. Охсо-охсо хотуолуур. Ону тоҥолохпунан ыйан хотто. Аны маҥхатта ол хараҥа өҥнөөх буолаайы кырааска. Онтон ол кэнниттэн тыҥырахпынан маннык Түгүнүтэн барда. Төкүнүтэн баран эрийэр буолла миигин. Хайдах баҕар эрийэн киирэн барбыта. Аны өйдөөн көрбүтүм спираль тахсан кэлбит. Күн күн курдук ойуу. Уонна ол быыһыгар харахтар уонна сирийдэр ойууламмыттар. Туох сүдү күүһэ киирдэй диэн Дьиктиргээбитим. Онтон ыытан кэбиспитэ. Ону дойбу таппытым, ону доҕорум уу аҕалан биэрбитэ. Ону уу иһэн баран көрдүҥ батта диэн хайыыр буолам, соһуйар буоллаҕым диэн. Маны устуохха баар эбит диэн телефоммун көрдүү сатаатым, хааскаҕа түһэрээрибин. Ону иккистээн ол күүс киирдэ уонна хараҥа тыыммын көрүҥ диэтэ. Аны хара кыраасканы ыган баран. бүөлээн киирэн барда ол ойуулаабытын. Ана уордатымаҥ сэрииннэн кэлиэм диэн хаҥа аллайар. Аны мин хайдах бу мин бэйэм хаҥарабын дуо диэн дьиктиргиир буоллаҕым дии. Ону тохтото сатыыбын, эппин тутаарыбын, ону бу суу ыарытынаран биэрэр, ону син биир ойуулаабытын курдук ойуулуу турар. Онтон сүгэни ылан баран кыһыл кыраасканан хотто уонун. Бүтэһигэр инник туох хотой курдук көстүү уонна үрдүк сүрэхтээх хартыына тахсан кэлбитэ. Онтон ыытта быһыылаах дии санаабытым. Сарсыҥҥы күнүгэр дьэ уоскуйдум быһыылаах диэн санаабытым. Иккистээн туох эрэ чоҕу умайа сылдьар чоҕу ыйыстыбыт курдук иһим буһан киирэн барда. Ону кытта арадьыйыахха баар эбит диэн эмиэ холс тарпытым истиэнэҕэ уонна ойуулаан барбытым арадьыйаарыбын. Ону тас өйбүнэн маннык толкуйдуур буоллаҕым дии, маннык гыныахха баар эбит диэн ону хахсыйан киирэн барда эмиэ. Ону бэриммитим уонна ол күүскэ уонна бэйэтэ маннык тардыалаан барбыта. Ол сылдьан маннык хаҥарар, били хаҥаны. Бу били мин урукку ойууларбын көрөн баран бу үһү дуо маны көр, маны көр диэн били мастер-класс ыытар курдук туох эрэ күүс киирэн барбыта испэр. Баҕар билигин да баара буолуо билбэтим. Оттон улаханнык хаһан даҕаны турукка киирбэтэҕим. Онтон ыла. Били туохха киинэҕэ үлэ үлэлии ыҥырбыттара миигин. Тыгын Дархан диэн киинэ онно били административнай суохтара эрэ маннык проволочкалара ол бу иҥин мэһэй-таһай бөҕө буолла. Киинэбит тахсан испэт иһин диэбит курдук. Ону режиссер барыбытын павильоҥҥа хомуйда. Туох баар буолан балаҕан интерьерыгар барыбытын төгүрүччү олорто уонна кыһыл ойууну ыҥырда. Дьиҥнээхтии үлэлии сылдьар ойууну ыҥырбыта ону кумуулаах, дүҥүрдээх кэлэн баран көмүлүөк иннигэр онно дүҥүрүн тоҥсуйан барда. Ону кэлин ити билбитим, бу дүҥүүрү маннык тутуохтаах эбиккин диye. Быарыгын ойуун бээтин диэки тутуохтаах эбит. Ону көрөөччү диэн диэки маннык тутан олордо ол киһи. Ону ол кэмҥэ билбэт буоллаҕым. Ону дьиктиргии маннык көрө олордум, ону эрэ киһим олорон эрэн элэҥнээн барда уонна үс аҥы барда. Үс киһи олорорун курдук. Ол кэнниттэн хайда эрэ температурам иһин тахсыбыта. Үлэлии олордум арай. Да хайда эрэ буолбуккун дии диэн. Баран градусникка хайа мээрэйдэн эрэ диэтэр. 38-тан тахсыбыт этэ. Э, бахай кэбис дьиэлээ диэбиттэрэ. Кыһын тымныы баайы буолла. Автобуһунан айаннаан истим. Түннүккэ өйөнөн баран олордохпуна эрэ Лэксийэҕэ эрдэ ойдо төбөбөр тугу эрэ хайдыбыт курдук ыарытыйдаҕа диэн уһуктан кэлбитим түннүгүнэн Московскай депо умайа турар. Хай бу галлюцинациялаан эрэбин да диэн дьиктиргээтим. Дьону көрдүм. Ону бары сарыы таҥастаах былыргы сахалар тураллар. Хотулу ханаам кэлэр төбөм дөлбү ыарыйда. Аны ол кэмҥэ ити туох этэй? Эргэ автобустар этилэр. Аны кондуктор тохтобулбун эттэ. Бараммын ааҥҥа тэмтээкэйдии тэмтээкэйдии турдум. Аны тахсан бараммын нэһииччэ сылдьар буоллаҕым. Билигин оҕуннум даҕаны тоҥон өлөбүн диэн өйбөр баар буоллаҕа. Ол иһин дьиэбэр хайдах да гынан тиийиэххэ баар эбит диэн хааман истим. Хааман иһэммин арай көрдөхпүнэ халлааҥҥа соболор уста сылдьаллар. Охай бу өлөн эрэбин да диэн санаа баар. Дьиэбэр кэлэн баран сыттым. Мээрэйдээбитим 39 иин буолбут этэ. Түөрт уонча иин буолла быһыылаах. Оннук сатаммын өр баайы түүл-бит икки ардынан ол бу кинигэ курдук били туох эрэ страницалара тахсаллар аны былыргы таҥастаах аптаах дьон көстөллөр. Ол бу сэп-сэбиргэл, куйах, сэрии сэбэ. Ол туох курдук буолбута. Распаковка диэбит курдук. Дьикти баайы. Хасыныгар туох да буолбатаҕын курдук уһуктан кэлбитим. Ону билигин сабаҕалаан көрдөххө ол, ол киһи итинник гына уһуктаах буоллаҕа дии. Ол өйүн бэйэтигэр ыытыахтааҕын дьоҥҥо ыытаабистэ. Ону миэхэ дьайан кэбиспитэ буолуо диэн санаа кэлбитэ. Кэлин. Кстати, билигин ол ойуутумсуйар, удаҕамсыйар дьон сыыһа тутталлар сорохтор. Итинник сыыһа буоллаҕа диигин. Ол курдук биир тэрээһиҥҥэ эмиэ урукку дьүөгэм маннык эмиэ туох эрэ тусовка буоллаҕа балаҕаҥҥа туох мустаммыт туох эрэ кэпсэтии ипсэтии буолбут аны мин сытан эрэ нуҥхарыйан ылбытым. Аны сыттахпын эрэ төбөм хайыта барыахча курдук ыалдьар. Уһуктан кэлбитим Ол кыыс дүҥүрдүү хайылар эбит. Ону быарыга мин диэки хайыһан турар. Хайдах буолаан тохтотук диэтир буолаан. Дойду хайаата кыыһырда игин. Тын этиһээ сииппит оттон. Дьиктибай туох түгэн буолбута. Бөтүөт сыллаахха саас улаханнык ыалдьыбытым уонна балыыһаҕа аҕыс ыйга киирбитим. Оннук дьоммун ону-маны көрбүтүм. Эргэ убай балыыһа быһыылаах. Палаатабытыгар өйүн сүтэрэр киһи баар этэ. Ону өр кэм тулуйа сырыттым, сарсыарда аайы билсэр буоллахпыт дии. Эн кимҥиний диэн ыйытар. Ону хас сарсыарда аайы мин ааппын этэбин, тугунан дьарыктанарбын, хайдах манна балыыһаҕа киирбиппин. Ону бэйэтин ыйыта сатыыбын, ону аатын билэр уонна хайдах түбэспитин билбэт. Бу киһи маны кытан өлө аалара буолуо диэн аһынным. Аны инбэлиитинэй креслолан сылдьар. Дигин атахтаах буоллаҕа, кыайан хаамыан сөп, ону мэйим эргийэр диир. Мэйиитэ эргийэр диэн, ону хайдах мэйиҥ эргийэрий диэн, ону диир. Ону нууччалыы саҥарар. Бааһынай быһыылаах, нууччалыы иитиилээх. Бу киһиэхэ көмөлөһүөххэ баар эбит диэн хамсатан бардым ол киһини. Бастаан ходунуогунан хаамтардым, аны палаататтан ыраах тэйиччи били хаамтара сатыыр буолааммын коридорунан. Ону кытта өйө төннөн киирэн барда. Һин элбэҕи өйдүүр буола, миигин өйдүүр буолла диэн урукку кэпсэтэр кэпсэтэрбитин иһин. Ону хас да хонук ааста, ону биир ый буолла быһыылаах. Оттон сарсыарда уһуктан кэллим. Ону аан таһынан оронум диэки туох эрэ маҥан сүүрдэ. Шарик. Бастаан сыыһа көрдүм дуу хайдах диэн ааҕыйбатым. Туран бараммын ороммун хомуйа турдум. Киһим туалеттыы барааччы буолла. Мин үөрэппитим курдук хаамар. Хааман иһэн арай мэйиитэ эргийдэ. Уонна ааны тутуһан баран турда. Это билин бэйэтэ кыанан барар, барар ини дии санаатым. Киһим ылан ыйааһынын уйбакка атаҕын тосту түһээбистэ. Уҥуоҕа чоройуор дылыны хаан ибилик бөҕө, хаһыы-ыһыы бөҕө ол киһини костный отделга ыыппыттара, көһөрбүттэрэ. Онтон ылаттан хайаҕат буолбута. Көмөлөһүмэ диэбиттэр курдук. Бэйэтин суола буоллаҕа дии. Таһырдьа икки эрэ чаас таһаарар буоллахтара дии Ол икки чаас иһигэр тугу даҕаны успейдаан гыммаккын диир курдугуна Парка тыатын диэки маны хаампыта буолаҕын, оттон төттөрү киирэн сытаҕын. Тэһийбэххэ ону коридор устун хааматылаан тахсар буоллаҕым. Ону сылдьан эрэ биир крылоттан биир крылоҕа хаамтым, ону биир палатаҕа арай хаан да көрбөтөх эмээхсин турар. Рукомойникка ону илиитин сууйар чааскытын сууйар халааттаах эмээхсин аҕыйбатым. Ата хасыны көрүгэр ол палата Атын дьон олорор. Ты манна эмээхсин баарда диэн ыйыталаһар буоллаҕым. Ханнык эмээхсиҥҥин диэтилэр. Этим тоҥо хаалла. Туох эрэ урукку кэмнэри көрдөрөр дуу хайдах диэн санаа кэллэ. Онтон эпэрээссийэлэнэр күнүм кэллэ. Реанимацияҕа таһаараннар тыҥабын быспыттара. Онно түүн уһуктан кэллэҕим дьэ. Ону сыттахпына эрэ Ким эрэ сүүрэн кэлэн атахпын тардар. Уһуктан кэлэр буоллаҕым, утуйа сатыы сытар киһи онно туох эрэ буулаатаҕай. Онтон илиибин кэлэн тардыалыыр. Баҕар оттон ол наркоз туга буолуо дуу диэн. Бэйэбин уоскутуна саныыбын. Киһи атаҕын тыаһын истэр буоллаҕым иһин биир. Атах ыгынньах киһи кэлэн маннык тардан ааһар диир курдук. Кырдьаҕас сиэстэрэлэр кэпсээччилэр иннэ элбэх киһи бараахтаабыта диэбитэ эдэр да ыччат. Онно сүрэ кута хаалбыта буолуо. Бүгүн сарсыарда арай кыһабар айаннаары тохтобулга олордум. Автобус тохтоото уонна биир киһи тахсан баран миэхэ халыбыр-халыбыры чугаһаан кэллэ. Аны авиагруппаҕа дылы ханнык сылдьарый диэн ыйытта. 35 диэн баран бэйэм автобуспун одуулаан олордум арай. Киһим тэйбэт уонна эн инбэлииккин дуо диэн ыйытта. Эс хайдах буолааҥ Нина хаҥарма диэтэҕиҥ Билбэт киһитигэр ини саҥара турар Дьиктиргээн ону эн инбэлииккин буотта билэбин көрөбүн диэтэ. Миигин кытта эн сэрии толоонунан тэҥҥэ сүүрбэт буоллаҕыҥ диир. Мин сэрии бэтэрээнэбин диир. Бу туох буолбут киһиний диэн санаатым. Контузиялаах буолаах да бу халбырас. А ол бэйэтэ эмиэ эчэйиилээх буолан аны аһыллаа ылбыт туһайдах туо этэ. Баар киһи таһынан ону көрө сылдьар оло аура диэбит курдук. Аны бэйэм эмиэ онтон ол дьиҥинэн инвалидноска игин туруорса сатаабытым. Эпэрээссийэлэнэн бараммын аны таһаарбатахтара. Тон биир балтараа тыҥалаах киһи киһи быһаҕаһа буоллаҕа. Биирдэ утуйа сыттахпына арай оҕом оронуттан охтон түстэ уонна төттөрү тахсар буолла. Ол тыаһыттан уһуктан бараммын Арай потолокпар аан турар, халлаан күөх сырдык уотунан килбэйэн, барыта уурунуу суруктаах. Ону аҕыйах күн дьонук туран баран сүтэн хаалла уонна или күнү көрдөххүнэ суол хаала аалар дии хараххар ол курдук маннык имэлиэн хаалла. Аадьы туоттах илэ дуу түүл дуу дии. Бэйэбин кымахтаан көрөбүн. Уһуктаҕас курдукпун. Ник түүлүнэн ол-бу буолааччы. Биирдэ түһээтэхпинэ эрэ эмчит буола аалбыппын диэн. Ханнык эрэ эмээхсин сиэн сиэнин кытта кыыс оҕону кытта хааман иһэллэр. Аны ол кыыс оҕото туох эрэ баастаах сирэйигэр, ириҥэ дуу туох эрэ. Аны көмөлөһү көмөлөһүөххэ баар эбит диэн батыһан бардым. Дьиэлэригэр киирдилэр, ону мин ааннарын тохсуйаммын киирэммин кэпсэтэммин эмтээн хаҕылаатым. Ол ириҥэтин обордум. Аны махтанна аҕай ол эмээхсин үөрдүлэр-көттүлэр онтон тахсан бараммын дьиэбэр бараары тохтобулга олордум. Онон аттыбар эмээхсин олорор. Аны мин диэки хараҕын кырыытынан көрөр. Чугаһыы-чугаһыы арай олордо уонна «Ээ, эн алыптаах эбиккин» дии кууһан ылла уонна кулгаахпын оборор. Оо, дэлби куттанным ону уһук утуйа сатарбын өйдөөн кэллим ону уһуктуохха наада диэн уһуктан кэллим ону син биир аттыбар ону тыына сатар курдук. Ону арай көрбүтүм иннибэр кумуу турар. Ойуун кумуута күлүк курдук хараҥаран көстөр буолаайы түүн. Оо, дөлбү куттанан сүрэҕим айахпынан тахса сыста. Ол ыалдьыам иннинэ ону туох түүллэнэр ахай буолаабытым. Кэлин отой даҕаны илэ көрөр курдук буолбутум, харахпын симэн баран сыттахпына. Сарыы таҥастаах дьон ураһаттан тахсан баран мин диэки хааман иһэллэрин. Дьикти баайы туох эрэ. Ол төрдүбүттэн били ойуун күүһэ уһуктаары хаайар дуу хайдах дуу диэн санааҕа кэлбитим кэлин. Мин ойуун буолуохпун баҕарбат буолаам. Ойууһут суолунан баран иһэр буоллаҕым дии. Хайдах оннук тосту уларыта биһиэхпин бу бэйэм санаммыт суолбуттан тэйэн дии. Толук ылла диэххэ дуу. Эппинэн төлөөтөҕүм дьэ. Эдьиийбэр эмиэ кэлэ сылдьыбыт этэ, ону ол балыыһаҕа сытаммын суруйсар буоллаҕым дьэ. Эйиэхэ эмиэ кэлэ сырытта да эмээхсин диэбитэ эдьиийим. Аны кэпсээтэҕим дии түүрбүн. Миэхэ эмиэ кэлбитэ, ону мин утаара испитим диэбит. Тоҕо утаараҕын эн ылыахтаахын буо, тоҕо мин ылыахтаахын диэн мөккүһэбит игин. Баҕар оннук салгыы төрүппүтүнэн барбыта буолуо. Онон иһин биир ыларын ылар дииллэр ота. Ойуун күүһэ кимиэхэ эрэ иһин биир бэриллэр. Ол балыыһаҕа сатаммын ону саныыр буолан бу туохха маннык хайаан бардым. Кэмсинэн бардым. Халтай маннык ойууһут тугун хайысханан барбыт эбиппин били айылҕа ыйын били иччилэр ойууттар ыйын хайысхатынан били ойуулуур буоллаҕым дьэ ону тоҕо маны үлүһүйбүтүм буоллар диэн халтай манныкка киирэн биэрдим диэн ону арай биир холуочук киһи баар эбит Күнүһүн онно ол иһэн баран киирбит дуу хайдах дуу уоран испиттэр дуу палааталарыгар. Миэхэ тиийэн кэллэ уонна эн төрдүҥ кимий диэн ыйытта. Ону кэпсээтэҕим ону эн төрдүгүн билиэхтээххин диэн хаҥаран киирэн барда. Билбэт киһитигэр туохха хаҥар тугу эрэ этитии курдук таһаарар. Онтон балаһасыныгар миигин билбэт курдук туттар-хаптар, отой чугаһаабат диэн. Дьиктиргээбитим. Ол киһи, киһи нөҥүө маннык туох эрэ кэлэн биир этиттэрэр эбит. Туох да диэбитин иһин көстүбэт эйгэ баар. Ону итэҕэй итэҕэйимэ иһин биир ыларын ылар, көстөрүн көстөр ону утарсар кыах суох. Мин бэйэм илэ көрбүт буоламмын оттон этэр буоллаҕым дии. Түүн утуйаары сыттахпына туох эрэ былыттар курдук тахсан кэлэллэр. Түүн хараҥаҕа сыттахпына. Аны ол былыттар иһигэр туохтар эрэ маны өйдөөн көрдөххүнэ ол бу иҥин түгэннэр буола турар көстүүлэр тахсаллар. Дьон хаамсаар инни курдук. Ханна эрэ атын дойдуга, атын кэмҥэ буола турар. Баҕар киһи мэйиитэ бэйэтэ оннук таһаарара буолуо. Барахтарбыт тиһаныахтара диэн били оччо кэпсээччим суоҕа дьоҥҥо. Киһи киһи курдук олоробун, иирээки буолбатахпын. Идэбэр көмөлөһөр курдук бу күүс. Ойууһут идэтинэн барбыппар арыынан ойуулаан хаҕалаатаҕым дии. Аны ол 10 ахсыс, 19 үйэтээҕи Эй, 10 ахсыс, 19 сылларга ойуулаабыт хартыыналарбар маннык туох тахсан кэлээччи маны харах курдук бэлиэ бэйэтэ тахсан кэлэр. Мин кырааскам туох эрэ буолбут дуу, холустан алдьаммыт дуу диэн көрө сатыыбын. Холустан бүтүн курдук. Ону үрдүнэн сотоо биһэр буоллаҕым дии ол тахсыбытын. Ону иһин биир атын сиринэн тахсан кэлэр. Ону ол харахтараны ол турукка киирбиппин кэннэ ол ойуубар тахсан кэлбиттэрэ. Ону ити кэнниттэн ойуубар ол харахтары туттар буолбутум. Ону собо уста сылдьар иннин ойуулааччым. Маны балык били туохха дииллэр дии били көстүбэт эйгэ туга диэбит курдук туох дииллэрий проводник диэбит курдук да. Эһээм кыра сылдьан соҕотоҕун хаалар эбит дьиэтигэр. Аны төрөппүттэрэ үлэлии барар буоллахтара дии. Дьиэтигэр дуу, хотоҥҥо дуу оҕолуун оонньуур эбит. Оҕо дии саныыр буоллаҕа дии бастаан. Ону кини эрэ көрөр эбит ол оҕону. Дьэ чөчүөккэ диэн ааттыыллар дьэ ол буолуо диэн абаҕалыыбыт. Ону кэлин кырдьан баран бу өлүөн иннинэ кэпсээбит ийэбэр ол түгэни. Ону хас да күн оннук оонньообут, ону дьоно сэрэйбиттэр иһин быһыылаах. Итиккин утаар туора диэбиттэр. Ону биир күн ол чөчүөккэ кэлэн баран тустуохха диэбит. Ону тустан кыайдаххына дьоллоох киһи буолуоҥ диэбит. Онтон ол тустан кыайбытын кэннэ кэлбэт буола хаалбыт. Бараалбыт. Дьоллоох буолбута диэтэххэ, кыдьыктыы дьоллоох олоҕу олордоҕо дии. Сэрии бэтэрээнэ Сталинград уотуттан тыыннаах ордон кэлбитэ. Инбэлиит да буоллар, илии, аҥар илиитэ туппат буолуор дылытын эчэйбит этэ. Көхсүтүгэр хотурук хаҕа эт тиийбэт этэ. Аны оскуола үрэҕин аттынан ааспыт этэ. Аны тоҕус оҕоломмута. Дьоһун ыал аҕата буолан олоҕун олорон аастаҕа дии. Дьэ ол ататтан маннык чөчүөккэ мээнэҕэ көстүбэт буоллаҕа дии. Дьоллоох киһиэхэ көстөллөр дииллэр дии. Биирдэ улахан ааҥҥа Дьоммутугар өбүгэбит сиригэр сайылыы барбыппыт. Тыаҕа велосипединэн тэбэ тэйиччи бара аалбытым дьиэттэн, алаастан онно. Ырааһыйа баҕайы сир турар, онно ортотунан биир хаппыт мас хоройон турар. Аны мультика курдук маннык хороонноох Ол дьөлөҕөһү өҥөйүөхпүн ахан баҕардым ына. Чугаһаан истим. Аны чугаһаатахпына, чугаһаан истэхпинэ аайы этим дырылыччы гына халыбыраан барда. Туох эрэ ток аһарын курдук, уотунан охсор курдук. Аны дойду долгуйдум, аны кыайан чугаһаабатым. Ол курдук туох түгэн поликлиникаҕа буолбута. Хирургия аанын диэки хааман истэхпинэ эрэ этим дырылаан киирэн барда. Аны биирдэ Музейга ойуун кумуута турар этэ дьиҥнээх. Чугаһаабыппар эмиэ оннук буолбута. Этим дырылыы. Киһи аны этинэн билиһин биир билэр эбит кутунан иһиринэн туох эрэ күүс баарын. Олохпор үстэ буолбута оннук түгэн. То ол кыра сырыттахпына ол этим аһаҕас соҕус быһыылаах дуу хайдах дуу. Киһи кыра эрдэҕинэ быдан чугас буолар эбит дии айылҕаҕа. Эй, ба, булгуньахтаахха ол тастыҥ бырааппын кытта ол дэриэбинэ оҕолорун кытта алтыһан түбэлтэ кэпсэтээччибит түүн. Туттуллубакка турар тиэргэннэригэр хотонноох буолуохтара дии. Аана таһыттан хатанан турар. Аны биһи түннүгүнэн киирэн мустаммыт кэпсэтээччибит. Арай быраатым хотон ортотугар турар, турар буола. Биһи кытыы олоробут, аны мин түбэлтэ кэпсии олоробун. Эй, киһим көрдөҕүнэ атаҕын ылынан туох эрэ хараҥа оҕо олорор эбит. Тутан олорор. Хрисан эн да диэн ыйытар буола быраатым. Аны Аа диэн атын муннуктан этэр буола киһибит ону дөлбү соһуйдубут ону куттанан түннүгүнэн батан бары тахсан бардыбыт кып-кыракый түннүгүнэн бэһиэ буоламмыт онтон ыла кэпсэппэт буолбуппут киһи били кэпсэ кэп түбэлтэни кэпсэттэҕинэ тугу эрэ ыҥыраҕын быһыылаах айылҕаны уһугуннараҕын дуу иччилэр кэлэллэр игин быһыылаах Ол турукка киирэн бараммын дьиктиргиир буоллаҕым дьону хас даҕаны араҥаны көрөбүн. Ойуу-бичик бөҕө көстөр. Аны саха оһуоругар маннык майгынныыр туохтар эрэ көстөллөр, ойуулар. Онно миигин хамсатар буоллаҕа дии ол ойуу ойуулуур уонна ойуулуур икки ардынан. Ону оһуохайдатар курдук хамсатар. Уонна тыл хотуулуурун курдук оһо оһо диэн сүһүөхтэри таһаартыыр. Ону оччотугар били кэлин өйдөнөн баран хайыыр буоллаҕым бу барыта туруктан тахсыбыта буолуо дуо диэн. Киһи хамсанара бу оһуохайбыт, ойуубут-бичикпит, тылбыт-өспүт барыта айылҕаттан таҕыстаҕа дии диэн барыта биир ситимнээх эбит диэн өйгө кэлбитим. Ити маннык ким биир киһи этигэр-сиинигэр баар эбит маннык хамсаныы. Дьэ били күн эргииринэн диэбит курдук. Барыта били ДНК-быт. Космоска планеталар хамсаналлара барыта биир ситимнээх дии. Ол курдук били көстүбэт эйгэ эмиэ оннук барыта хас биирдии мал тыынар тыыннаах өҥ тыас барыта ойуу маннык бэйэтин тугун ситимин таһаара турар буоллаҕа дии. Ону эн холобура тугу эрэ маннык саныыгын, уонна ол санаабытыҥ туолан хаалар. Тугу эрэ этэҕин, онтукуҥ эмиэ буолан хаалар. Ити балыыһаҕа киирбиппин кэннэ ону өйдөөн кэлбитим. Маны сытан эрэн тугу эрэ маны саныыбын, онтукум эмискэччи буолан хаалар диэбит курдук. Ону сторис көрөлөр буолан, ну доҕорум тоһоҕолорго турар. О, маныкка туран көрбүт киһи дуу диэн, таах манык сытыаҕым да диэн, тугунан эрэ дьарыктаныахха баар эбит диэн санаатаҕым диэн. Ону ол күн тыаҕа тахсаммын ойуулуу турдум. Этюдниктаах, 2 чаас иһигэр успейдаабыт эрэ киһи диэн ойуулуу турдахпына эрэ доҕорум тиийэн кэллэ, билэр киһим. Аны мин эйиэхэ тутуурдаах кэллим диэн бэлэх уунна тоһоҕону. Отой ол туһунан кимиэхэ да кэппэтэх буоллаҕым дии. Оны ол күн барса туолан хаалла диэбит курдук. Дэлби дьиктиргээбитим. Ону холобура тугу эрэ манык малыгын саҕырытаҕын дьон тукуҥ эмиэ дьайар били олоххор. Аны палаатабар сытан эрэн ол били өйө сүтэ сылдьар киһи били кирдээх баай, чанчарык баай буоллаҕа дии. Сыта сымаранарык аны суун игин диэн хайыы сатыыбын хамсата сатыыр буоллаҕа. Ону малын-халын хомуйаммын таһааран бырахтым иин. Бөҕү муһар идэлээх этим. Телевизор турар, аны ким да көрбөт, ол кини эрэ көрөр буоллаҕа дии. Ону таһаараммын эмиэ фойеҕа таһаара истим, ону туттубат малбын иһин дьоҥҥо бэлэхтэтэлээн бардым. Чэй эйигин диэбит курдук. Аны оччо бу ойуугун миэхэ бэлэхтиигин да диэтэ. Аа, ыл диэтим. Аны ол били тыаҕа тахсан ойуулаабыт ойуубун бэлэхтээбистим. Аны кини сытан эрэн биир биллэр ырыаһыт ырыатын истэ олорор буоллаҕа телефонугар. Иһиллэ турар онон чэй иһэ олордум, ону арай ол киһи миэхэ эрийдэ. Ыллыы турар киһи. Эн ойууккун боттону эн ойуугун биһи ырыабытыгар туттуохпутун баҕарабытын альбом тугур диэти обложкатыгар. Аата хөп игин диэти. Сөбүлэстим ону би барыта маннык ситимнээх эбит олоххо. Дьэ онно киирэн бараммын өйдөөтөҕүм дии. Кырдьыктыы оннук буолар эбит диэн ону киһи өрүү үчүгэйи баҕаран маны ханаан сырыттаххына үчүгэй буолар эбит олоххор. Мин ол ити аҕам өлбүтүн кэннэ туох олохпор маны хаста маны туох буоллаҕай били ыарахан түгэннэр буолбуттара. Аны депрессиялаабытым анааҕа баттанаммын. Ону кытта ол оннук туруктаах дьоҥҥо түбэһэн хааллаҕым дии балыыһаҕа. Оттон оннук били өрүү үөрэ-көтө сырыттаххына эмиэ олоххор оннук курдук үөрүүлээх түгэннэр буолаллар эбит. Үөрэҕи аастым диэххэ сөп олох үөрэҕин. Биэрии бүтүүтэ эһиги комментарийдарга хаалларбыт түбэлтэлэргит урутааччы кэпсээни буолан киирэллэр. Кутталлаах остуоруйаларгытын комментарийга эбэтэр дирекка миэхэ суруйуоххутун сөп. Өскөтүн эн түбэлтэлэргин саҥа биэриигэ кэпсиэххин баҕардаххына, Камахана почтатыгар суруй уонна аныгыс биэриигэ ыалдьыт буол. Үтүө күнүнэн! Бэйэм олохпор булбут биир түбэлтэни кэпсиэхпин баҕарабын. 2012 сыллаахха Дьокуускайтан Нерюнгрига үөрэнэ киирэ барбытым. Ол саҕана 18-19 саастаах этим. Онно университетка үөрэнэ киирээччилэргэ общежитие суоҕа. Ол иһин ыраахтан кэлээччилэргэ экзаменнар кэмнэригэр квартира биэрэллэрэ. Мин тиийэн университет директорыттан күлүүһү ылбытым уонна ол квартираҕа барбытым. Хойут буолбута. Түүн үс чааска эрэ дьиэбэр тиийбитим. Квартираҕа киирээт, көрдөхпүнэ, уҥа өттүгэр кухня, онтон салгыы зал. Зал устун аастахха, икки уоттаах кыра хос баар эбит. Суунан баран утуйа сытаммын, түүл быыһынан залга ким эрэ сүүрэрин, оҕо курдук күлэр саҥатын истэбин. Үс, түөрт саастаах оҕо курдук этэ. Мин куттанаммын, бэйэбэр «Бука диэн чугаһаама» дии саныы сыттым. Онтон биирдэ төбөбөр ким эрэ охсубут курдук буолла. Мин суорҕаммар бүрүллэн сытаммын, ороммуттан ыстана түһээт уоту уматтым. Дьиэбэр уу чумпу. Бу түбэлтэ кэнниттэн онно өссө үс күн олордум. Уонна итинник дьикти түгэннэр бүппэтэхтэрэ. Аны биир өттүнэн сонный паралич буолуон сөп дии саныырым. Ол эрээри мин эппинэн хамсанарым, бэйэм испэр саҥарарым баара.